Peqqissutsimut Naalakkersuisoqarfiup timip aalatinnerunissaa pillugu 2018-imi unammisitsinerani ukioq manna suliffeqarfittut eqeersimaartutut toqqarneqarpoq Qeqqata Kommunia. Qeqqata Kommuniata sulisut atugarissaarnerulernissaat timimillu aalatitsinerulernissaat peqqinnerulernissaallu anguniagaraa. Taamaattumik kommunip suliniut ima qulequtalik aallartippaa: Qeqqata Kommuniani peqqinneq atugarissaarnerlu. Kommuni sammisassat assigiinngitsorpassuit peqqinnerulersitsisut aamma sulisunik atugarissaarnerulersitsisut nuannaarnerulersitsisullu pillugit ukiumut pilersaarusiorsimavoq. Qeqqata Kommuniata suliffeqarfiit peqqissuutinnissaannik suliniummut peqataavoq inuummarissaasunillu 19-inik ilinniartitsisimalluni. Taakkua kommunip Sisimiuni, Kangerlussuarmi Maniitsumilu suliffeqarfiinerusuupput. Ukiuni tulliuttuni Qeqqata Kommuniata kommunip nunaqarfinni suliffeqarfiini peqqinnerulernissamik atugarissaarnerulernissamillu sulineq aallutissavaa. Qeqqata Kommuniata ersersippaa sammisassaqartitsinikkut, ataatsimoortitsinikkut, atugarissaartitsinikkullu aamma suliffeqarfimmi peqqissuunissamik timimillu aalatitsinissamik pingaartitsinikkut qanoq angusaqartigisoqarsinnaanersoq. Qeqqata Kommunia 2018-imi suliffeqarfittut eqeersimaartutut toqqarneqarnera 25.000 kroninillu akissarsitinneqarnera pillugu pilluaqqungaarparput.